Governu hamutuk ho jornalista sira selebra Loron Mundiál Liberdade Imprensa ho atividade la'o ain. Governu hamutuk ho jornalista sira selebra Loron Mundiál Liberdade Imprensa ho la'o ain, husi Rotunda Francisco Xavier do Amaral, Merkadu Lama, to'o iha Largo Lecidere. Iha abertura marsa ba selebrasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Koordenadór Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente hateten, governu sei servisu nafatin ho jornalista iha liberdade imprensa, maibé iha mós responsabilidade no morál hanesan jornalista. Ne'ebé ita-boot sira-nia servisu ami valoriza. I durante ita-nia luta, husi 99 to'o ohin loron, ita-boot sira mós kontribui buat barak tebes liuliu informasaun. Ohin loron ita mai selebra Loron Imprensa Mundiál ida-ne'e, ho nia tema ohin seluk ona. Ita tama ona ba impaktu intelijénsia artifisiál ba liberdade imprensa. Uluk karik maluk sira, balu sei hakerek husi kalan to'o dadeer, balu ketik hela ho mesin antigu nian, loos ka lae, araska. Ohin loron, sira be hamriik hela ha'u-nia oin ne'e, hanesan ne'e de'it. Señór Sekretáriu Estadu, hanesan ne'e de'it. La surat to'o segundu tan, to'o tiha ona. Apalagi sira online, online. Ne'ebé kemajuan luar biasa. Primeiru ha'u atu apresia Señór Sekretáriu Estadu, bele konvida ha'u mai, hamutuk ho be ema sira mak ha'u ta'uk liu iha mundu ne'e mak ida-ne'e. Ho ida-ne'e, ha'u mai lori nonu governu nia naran, atu dehan katak servisu nafatin ba liberdade sin, mas hotu-hotu ho demokrasia. Husu de'it ba maun maluk sira. Se la gosta Francisco, labele dehan ke'e de'it ba Francisco ne'e. Se la gosta António, ke'e de'it ba António, loos mós António sala. Imi iha morál, imi iha imi-nia responsabilidade hanesan jornalista. I ha'u hatene katak imi hotu-hotu servisu di'ak tebetebes. Ho ida-ne'e, hato'o parabéns ba ita-boot sira. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias hateten, governu kontinua fó atensaun ba komunidade atu fó sira-nia liberdade espresaun, maibé jornalista sira keta haluha responsabilidade liuliu kona-ba kontribuisaun ba estabilidade iha rai-laran. Liuhusi sira-nia órgauns komunikasaun sosiál, no mós meius komunikasaun sosiál ne'ebé uza, ita iha liberdade, ita goza liberdade de imprensa. I dala barak ita goza liberdade de imprensa, i dala barak mós ita haluha tiha ita-nia responsabilidade. Tantu ita goza ita-nia liberdade, ho mós tenke mós hatene, ita mós iha responsabilidade. Ita-nia responsabilidade mak saida? Ita-nia responsabilidade maka bainhira ita-nia obra jornalístika ida, ita-nia produtu jornalístiku ne'ebé ita halo, karik iha impaktu ba iha unidade nasionál, estabilidade nasionál, entaun ita iha kódigu étiku jornalista ne'ebé regula saida mak ita bele halo, no saida mak ita labele halo. Tantu ne'e regula iha kódigu étiku jornalista, i depois iha mós lei komunikasaun sosiál ne'ebé regula mós hanesan oinsá ita bele, saida mak ita bele halo, saida mak ita labele halo. Selebrasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa ba dala 33 ho tema Impaktu Intelijénsia Artifisiál ba Liberdade Imprensa. Ekipa kobertura, GMN.